Today we're going to learn the colors of the rainbow in Spanish and English. Are you ready? Let's go. Red. You say it. Red. Red. Well done. Y ahora en español. Rojo. You say it. Rojo. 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 Well done. Orange. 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 Y ahora en español. Naranja. Naranja. Keep going. Yellow. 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 Y ahora en español. Amarillo. You say it. Amarillo. Amarillo. Very good. Amarillo. Amarillo. Fabulous. Green. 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 Y ahora en español. Verde. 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 Blue. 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 Y ahora en español. Azul. Azul. Well done. Indigo. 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 Y ahora en español. Índigo. Indigo. Keep going. Violet. Violet. Y ahora en español. Violeta. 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 Amazing. You've done such a fantastic job. Has hecho un trabajo fantástico. Your Spanish is marvelous. Tu español es maravilloso. Do you want to learn some more Spanish? ¿Quieres aprender un poco más de español? Fantastic. Let's go. Fantástico. Vámonos. Today I have this shape puzzle. Hoy tengo este puzzle de formas. Do you want to play with me? ¿Quieres jugar conmigo? Okay, let's go. Vale, vámonos. Let's see what shapes we have today. Vamos a ver qué formas tenemos hoy. This is a triangle. Esto es un triángulo. Triangle. Triángulo. Triangle. Triángulo. This triangle is blue. Blue. Este triángulo es azul. Azul. This is a circle. Circle. Esto es un círculo. Círculo. Circle. Círculo. The color of this circle is red. Red. El color de este círculo es rojo. Rojo. This is a star. Esto es una estrella. Star. Estrella. The color of this star is purple. El color de esta estrella es morado. Morado. This shape is a square. Square. Esta forma es un cuadrado. Cuadrado. The color of this square is yellow. Yellow.
El color de este cuadrado es amarillo. Amarillo. This shape is a hexagon. Hexagon. Esta forma es un hexágono. Hexágono. The color of this hexagon is orange. Orange. El color de este hexágono es naranja. Naranja. This shape is a diamond. Diamond. Esta forma es un diamante. Diamante. The color of this diamond is green. El color de este diamante es verde. Wow, fantastic. Wow, fantástico. You've done such a great job. You ready to learn some more Spanish? Has hecho un trabajo fantástico. ¿Estás preparado para aprender más español? Okay, let's go. Vale, vámonos. Hello everyone. Hola a todos. Today we're going to learn the names of all the wonderful creatures that live under the water in English and Spanish. Hoy vamos a aprender los nombres de todas esas maravillosas criaturas que viven debajo del agua en inglés y en español. Are you ready? ¿Estáis preparados? Let's go. ¡Vámonos! Shark. It's your turn now. Shark. Shark. Y ahora en español. Tiburón. Tiburón. Good job. Dolphin. You say it. Dolphin. Dolphin. Y ahora en español. Delfín. Delfín. Keep going. Octopus. You say it. Octopus. Y ahora en español. Pulpo. Good job. Crab. It's your turn now. Crab. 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 Y ahora en español. Cangrejo. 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 Keep going. Whale. You say it. Whale. Whale. Y ahora en español. Ballena. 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 Marvelous. Fish. Fish. Fabulous. Y ahora en español. Pescado. You say it. Pescado. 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 Good job. Jellyfish. Jellyfish. Marvelous. Y ahora en español. Medusa. It's your turn now. Fabulous. Squid. You say it. Squid. Wonderful. Y ahora en español. Calamar. You say it. Calamar. Your Spanish is fabulous. Tu español es fabuloso. Are you ready to learn some more Spanish?
¿Estáis preparados para aprender más español? Ok, let's go. Vale, vámonos.